Shalom ve'erev tov lekulam. Ibonchauvin erev tov. Baruch Hashem, tunlhah shiur nei thei dinga um kit jeh uvin Pathen thangvahna pe masau hitin. Tunlhah kahoulimna nom chu, kasei nom chu hile, Rabbi tia kona Mashiach hung ding dan. Mashiach hi ipi ibol uva hile, itobang mitzvah ibol uva le hung ding ham, tipa hi, tu hapta sung, tu lha sunga i parasha sim ho, parasha isim ho uva kona jildoh thei jong hintin. Chukit jongle, parasha masa toh ahung lhung ding parasha Pinchas a jong hi, a remez ape intin, hiche hoa kon, hiche parasha teni a kona jong tamtah jildoh thei um intin. Tulai tah ibuipi pen u Masechet Eruvin, Hotza'ah te chu na, YouTube ma jong um intin. Hiche Hotza'ah na a, Hotza'ah, din Hotza'ah sunga isei u Eruvin sunga chu Techumin, Techumin ti chu boundary, Sabbath boundary chungchang thu chu. Hiche Masechet, Chafetz Chaim toh Rashbam. Rashbam in ipi ti asei hon ham iti ahile, Mashiach hungna dinga hi ipi mitzvah angai ham itile, Techumin jil ngai e ti chu, Techumin bol angai e ti chu, boundary kisip angai e ti chu. Am Israel te in Sabbath ni a boundary inei u chu. Kilometer 1 kalval, khosunga patna, khosung boundary a patna, kho akichaina, khosung fencing, khopi fencing a patna, khopam langa kilometer 1 kalval potdoh theilou. Hiche chu Techum kiti intin, Techum ti chu ipi ham, kikhah bing tina ahi chu. Kikhah bing a patna hung kiladoh. Hiche kikhah bing mitzvah pa a kona hi, hiche koima jousen ajil ngap chat lou Masechet Eruvin hintin. Veleu chun, Harav Meir Shapira Milublin kiti pa in ipi asei ham, Hilchot Yomi, Daf Yomi ti pau, Halakha Yomi, nikhat na halakha khat khat jil ding. Mihemte i level hung nem val behseh tan tin ahile, nikhat na halakha khat khat beh jil ding ti ahin gontoh laiya chu, Rabbi dang ho hin ana nuisat u chu. Rabbi dang jousen ana nuisat u. Ahivanga chu, hitobanga chu, ahivanga tulai khang hi ve tavang. Ana gontoh laiya chu min ana nuisat hi a. Tulanga ipi ichepi pen u, Daf Yomi, Daf Hayomi, Daf Halakha, Halakha Echad ti ho, halakha khat, nikhat na halakha khat beh beh jil ding ti pa hi, igel poimo ta tulai akiha, iha chepi pen u hita chu. Nidang la ana nuisat sat vanga. Tua jong veleu chun Masechet Eruvin hi isei ahile, mi jouse mo nuijat maithei, mi khat tou chun, kei engineer jil ding kahilou, khosem ding kahilou, ati maithei chu. Ahivanga mi jousen imacha agel khoh behseh lou mitzvah Eruvin iti pau. Chukit jongle yeshiva lah dunga jong Masechet Eruvin hi koima tapou in amo jil behseh lou, kollel lah a jong koima tapou in amo jil lou intin, avrek ho in jong amo jil behseh lou u. Ahivanga Chafetz Chaim toh Rashbam in asei hon dan a chu, hiche mitzvah hi iha jil laise a, iha jui hoi laise uva, Mashiach hung vah ding ahi ti chu. Mashiach symbol lah dinga, ama hi amasapen ahi ti chu. Mashiach password, Mashiach password a dinga number one ahi ti chu. Chuti ahile, tuchung parasha u toh, parasha masa, Parashat Balak sunga chu, Techum, Techumin apoimo dan, boundary, Sabbath boundary apoimo dan, Sabbath boundary aloupi dan kimu intin, ipu, ipau Yaakov a kona kimu hintin. Ipau Yaakov a kona Techum kimu chu hoiya pat a hung kihedoh ham, koiya pat a hung kijildoh kit ham, iti ahile, Balak a kona hung kijildoh kit intin. Tun, hiche na ding chun Sabbath nia hi veleu chun, a Techum pa sei masau hitin, Techumin pa hi. Sabbath nia boundary Techumin hi, khosung fencing a pat a, kilometer 1 chan gei, bou che thei, kilometer 1 lhing lou, lhing jep lou chan gei bou che thei intin, hiche kalval chu nache kha ahile, Sabbath nia, naga che kha ahile, nahung kinungle thei talou ding, na umna mun mun a chu Sabbath kichai tokah a nadin den ding hi jing hintin. Khatvei napot kalse chu, napotdoh kalse chu hung kinungle thei talou tin ahin tin. Hiche a kona chu injo le hilchetna inpeh diu, jildoh inei diu hin tin. Hiche na dinga chu Eruvin katin, Tikhumin. Tikhumin chu kho khat toh kho khat kikah a hi kilometer 2 hi um ahi chu. Chulanga hi kho khat um, chulanga hi Aleph, chulanga hi B, chulanga hi A um. Hiche teni kikah a hi kho umlou, in khatcha umlou, imacha umlou, gammang lah ngen hi. Hiche lai lah a chu kilometer 2 a kigamla hi. Ale, Sabbath ni le, hiche lai kho a pat a, kho A a kona B a chu nagache thei ding ham ti chu. Che theilou hin tin. Akiche thei talou jeh a chu, che theina dinga ipi lo ngai am. Sabbath ni dunga nagache khah ta ahile, kilometer 1 kalval nakhokhel ahile, Sabbath napalkeh ta chu. Koiman nahung tuh hih ve ta, koiman nahung tuh tang hih ve ta. Sabbath palkeh nahi dap be ding in tin. Chujeh a chu, hiche kilometer 2, khosung chu, kho khat a pat a, kho chom a gache theina dinga chu ipi ngai am ti ahile. Sabbath ni, Friday ni a, Sabbath alut masanga hi, hiche lai mun kilometer 1 na mun a chu nagadin ding. Hiche lai mun a chu Sabbath nagalah lut ding ahi ti chu. Sabbath lut naganga ti chu lai a chu. Nagadin ding, hitia nagamo din jeng ding. Timing navet ding, Sabbath lut masang se, Sabbath lut masang a pat nadin chu. Sabbath lut nanga doh ding. Sabbath alut tai ti nanga doh doh a, Sabbath alut lut na hile, nahung kinungle a. In a nahung kinungle a, Arvit ho, Kabbalat Sabbath ho nakiman a, Kiddush ho nakiman ding. Jou tengle nanop ma hile, Kiddush naman jou teng jongle, hiche Aleph B na a chu nagache thei tai ti chu khu. Ajeh chu ipi ham iti ahile, Sabbath ilah lutna mun, Sabbath in eihum tha, eihup thana mun, Sabbath in eilut khumna mun mun chu. Tun, tua kei katouna mun hi, chulai mun tah hi, katou, katou ahile Sabbath lut ta chu, chulai mun a hi. Sabbath kalah lut ta. Sabbath kalah lutna mun, kaumna mun mun chu, Sabbath nikho a dinga, kei a dinga, private domain hi jeng. Automatic a. Automatic a private domain hi jeng, tong li. Tong li kikah sung sese hi, kei a dinga ka private domain hi jeng e chu. Chuti jeh a chu, ipi ti tam, kho a pat na, kilometer 1 na chu private domain um ahi kit ta jeh a chu, kho khat um tabang hi ta jeh a chu, kilometer 1, nagache ahile kilometer 1 lhing jep lou a chu domain um ta, private domain um ta. Hiche a kona chu nasun be thei kit tin ahi chu. Nasuhsao tin ahi chu. Che theina ding chu, lamjot theina ding chu nasuhsao be tin ahi ta chu. Chuti ahilou jongle, chuti lou ahi jongle, Sabbath naganga, Sabbath nagalah lut ngap jou, ngap lou ahi ta jongle, ipi bol thei dang um am iti ahile, Sabbath ni masanga, Friday ni le, hiche lai mun a chu, kilometer 1 na mun a chu, neh thei nagakoi ding ahi ti chu. An, Seuda ni, mihem khat in, nivei aneh kham. Vaset setna nivei aneh kham an, an toh theitui, don thei. Agakoi ding, chulai mun a chu. Chuti ahile, an umna mun ho chu private domain a hung kisim in tin, achuti jeh a, Sabbath ni le, hiche lai teni kikah a chu che le thei tai ti chu. Kho teni kikah a chu. Ajeh chu, Sabbath lut masanga hiche lai mun a chu, akeh khat lai tah a chu, an agakoi ta jeh a chu, i an umna, neh thei umna chu, eima neh thei umna mun mun chu, eia hi jeng hin tin. Hia chu che thei kit in tin. Ti chu, Tikhumin chungchang thu neocha khat hin tin. Ale tun, i topic diu a chun lut leu hen. I parasha masa, Parashat Balak a kona chu, thil tamtah jildoh thei um in tin, Am Israel te i poimo dan u. Chule Am Israel te in, boundary kikaikhum diu dan. Boundary kikaikhum diu a poimo dan eihil u chu. Balak in, Bilam in. Ale tun, ve leu hen. Bilam chu Balak in, Am Israel te samse dinga, a samse ding chungchang thu chu seida tau hitin. Samse dinga akou, invite abol a, chuphat na chu Bilam jong kigonga che ta. Asangan chunga tou, donkey chunga atou chu, lampi kah lah a hi, ipi ti tam tile, Bamidbar, bung 22, chang 22 na a chu. ויתעצב מלאך השם בדרך, לשטן לו, ניצב בדרך וחרבו שלופה בידו. Tichun Pathen vantil, thina vantil chu ana dingin, amasanga ana dingin ahile, Bilam in amu lou, donkey chun amun. Donkey in amu phatna chu akhatveina hi lam ana tin. Lam ana tin ahile mun ong lai a ajam e ti chu. Donkey chu. בשדה, שדה ajam lut intin. Cha chu ana tin kit, ana tin kit phatna chu hoiya jam kit ham tile כרם, julei lai a ajam lut kit e ti chu. Athum vei channa chu, julei lai a, ani vei channa ajam lutna chu, jet lama kiheina ding um nalai, vei lama kiheina ding um nalai ham, khat penpen a chu kiheina ding um intin, cha chu kiheidoh ta. Ahivanga akeng lang khat aden peh e ti chu. Avanga athum veina a chu, ana tin kitna ahile, jet lama kiheina ding jong umlou, vei lama kiheina ding jong umlou, nung lama machalna ding jong um talou, tia chu, ajet avei a, kiheilena ding um talouna mun a chun ana chang kit tai ti chu. Hiche ho jouse chu ivetna ahile, tichun, hiche donkey chun ipi ahil nom ham ti chu. Ipi jeh a thum vei jen hitia chu ajam le ipi ham. Donkey in iti ahile, ihetsau ma banga, khat chu hile, Bilam, nangpa hin, Am Israel te, kum khat a thum vei, Jerusalem a kilula te, nangin natha got. Kum khat a thum vei kilula te ho loi chu, kum khat a kut thum ho jouse chu, ipu teu, Abraham, Isaac, Jacob ho jouse vetsah ahin. Amaho jal a hiche kut chu ahin mu uva, amaho jal a hiche kut ho a chu kakilula u ahin. Akhatveina a kajam chu Abraham, נגד, Abraham against a nangin achate natha got. Chujeh chu khatveina kajam, Abraham against a dinga. Aniveina a nangin, Isaac against a dinga, achate natha got jeh a, כרם a kalhailut kit, langkhat ong a, langkhat ong lou. Hinge, Isaac chun chapha lou toh chapha anei nai. Hijongle, chapha um thotho nalai e. Isaac natha got na hijongle, hinge, Esav jal a natha got na hile, Yaakov um nalai e, tin ahi chu. Abraham jong, Ismael jal a natha got na hile, Isaac um nalai e, tin a, ti vetsahna dinga kajam ahin, on na thei, jam le na thei, jet avei a khat le ni ni. Khat penpen a jam na thei umna ho a kajampi na hin. Hinla athum vei channa a nangin natha got teitei chu, ipi ham, Yaakov. Yaakov chu hile, jamna ding umlou ahi, ti chu. Aning jouse kikhah. Aning jouse kikhah pa a kajam lut chu ipi vetsah ham tile, Yaakov avetsah ahi, ti chu. Ipi jeh a Yaakov chu aning jouse kikhah kiti ham. Ti chu in jil diu, ti chu in sei diu hintin. Tun ana ngai leu chun. Achaichaina a, Bilam chu Abraham against hilou, Isaac against hilou, koi against mong mong ham tile, Yaakov against dihtah a hung ahi ti chu. Hoiya kimu am. Midrash, Bamidbar Rabbah, Parashat Chaf, Ot Yud Dalet na a chu. Aban le Bamidbar, Number bung 22, chang 27 na a chu. Veleu chun, ויחר אף בלעם, ויך את האתון במקל, על בזיונו וביזתה אותו. Donkey in Bilam ajumso jeh chun, Bilam in amol a chun ajem e ti chu. במקל ti chu. במקל ati pa chun, ipi asei nom na ham ti chu, Rabbeinu Yoel hung in tin. HaRashash toh Rabbeinu Yoel hung hon in tin, ipi ti hung sei hon am. מקל ati pa chun, Yaakov a against na mong mong aseina ahi ti chu. Na, Bilam in donkey koma, kakhut na kachoi mol hi o, chem ana hi nge nge le tuni nikho a kasat lih ding nahi ti chu. Ale, hiche kamol choi ati pa chu מקל chu, Ivrit pa מקל kitin tin. Hiche מקל chu koi kiseina a, koi against na a, מקל ti thucheng chu aphah khel khel ham, iti ahile, Rabbeinu Yoel in asei chu. אמרה האתון, Bereshit bung 32, chang 11 na a chu, ipi asei em Yaakov in. במקלי עברתי את הירדן הזה. Hiche kamol katenggol puma hi Jordan kahin galkaipi ahi ti chu. Tenggol chu ipi pa ipi kiti o. Makel kiti pa, makel mama kiti ahi chu. Hiche Jordan kahin galkaipi, tia thucheng aseina, Yaakov in makel thucheng ana man pa chu. Hiche against ding mong mong a chu, Yaakov against mong mong a hung ahi dan dan chu ve tavang Bilam chu. Tun ve leu hen. Ale, gam ong laiya lhai ta hile, donkey chu. Midrash Tanhuma, Parashat Vayetze, bung 13na a chu. Al Hagal Haze. Na, tu chunga i parasha u. Bung 22, chang 25na a kisei. ותלחץ את הרגל בלעם אל הקיר. Hiti chun donkey in Bilam keng chu banga aneh beh e ti chu. Banga aneh beh e. Lou laiya alhailut ta hile, lou laiya chu hoiya chu bang um mong mong ham ti chu Rabbeinu Yoel in. Midrash Tanhuma a chu. Lou laiya alhailut e nati le, lou laiya bang um lou pi a, insunga alhailut e nati le chun, insunga bang um thei intin. Ahoi laiya chu bang kiti mong mong ham, kir ati pa chu. Bang akeng katat e ti chu. Ipi aseina ham, itia hile Rabbeinu Yoel in Midrash Tanhuma, Parashat Vayetze, Ot Yud Gimel na a chu ipi asei ham tia hile, kir ahi poi, kir ati pa chu gal ahi ti chu. Ipi gal ham. Ipi gal ham tia hile, Galed. Galed ti chu ipi ham. Galed ti chu nahet nalai uvam. Galed chu ipi ham itia hile, Yaakov Avinu, Lavan insunga pat a ahung jam a, ahung potdoh a chu, Lavan in, anungdel, anungdel, anungdel a, mun khat a aphah pha. Aphah pha phat na chu, tha ding mat ding agot, ahivanga, aji achate, atu achate ngen ahi tah jeh a chu, that lou a um kit intin, hicha chu kitepna asem lhon ta chu. Shalom asem lhon, chamna asem lhon. Yaakov toh Lavan in chamna asemna mun lhon a chu, hetjingna dinga, amelchihna dinga, a witness dinga, sung aphu lhon chu. Sung aphu lhon intin hiche, asung phu lhon chu Yaakov in Galed tia amin vo intin. Lavan in Yegar Sahaduta tia amin vo a. Hiche akitepna lhon pa chu. Tua Midrash in aseina ahi, aban pa ve leu hen. Ipi ti asei ham tia hile, hiche akir ati pa chu, bang ati pa chu Galed ahi ti chu. Hiche gal Yaakov toh Lavan in khum ana phu lhon, sung ana phu lhon a chu aga denpi ahi ti chu, Midrash in. Bilam keng chu na. Ipi jeh ham itia hile Bilam chu koi ham itia hile Lavan ahi ti chu. Tuchung parasha u, hiche pa, hiche Midrash in asei dan dungjuiya chu. Midrash Tanhuma Parashat Vayetze, Ot Yud Gimel na a chu. Hitia chu sei chu. Bilam chu Lavan ahi ti chu. Ahivanga Masechet Sanhedrin, Talmud Masechet Sanhedrin, Daf Kuf Hei, Amud Aleph na a chu, 105, page number 1 na a. Shebilam hu Lavan. Masechet Sanhedrin dungjuiya chu ahile, Bilam hi Lavan chapa ahi ti kit ta chu. Sefer Zikukin, Denura kiti in, Etz Yosef lekhabu a kona copy ahin bol a asei. Aman ipi ti asei ham tia hile, Agilgul Neshama ahi ti chu. Bilam chu Lavan lhagao pengkon ahi ti chu. Na. Midrash Tanhuma dungjuiya chu Bilam chu Lavan hi, Lavan ahi e ti, Lavan mong mong ahi ti. Ale, Masechet Sanhedrin dungjuiya chu hile, Bilam chu Lavan chapa ahi ati kit. Ale, tua chu, hoiche pen chu dih pen ding ham iti le, Sefer Zikukin, Denura kiti. Sefer Zikukin Denura in, Etz Yosef lekhabu a kona asei. chu ipi ham ti ahile, Bilam chu Lavan lhagao pengkon ahi ti chu. Chuti ahile, hinge. Yaakov toh Lavan chu ana kitepna hon a ipi asei hon am? Tunia kipat a hi, hiche song hi avetsah hen lang, a witness hi jing jeng hen. Tunia kipat a eini kikah a shalom um ding, eini kikah a fighting um talou ding, chamna isem hon ding. Tilai hijongle, itilai khang hijongle, eini hi ikinah talou ding, ikifight talou ding ahi tia hi kitepna ana sem hon. Lavan jong nom, Yaakov jong nom, chujeh a chu song aphu hon ahi ti chu. Song aphu hon in tin. Ale hitabanga akitepna ahaimil jeh a, akitepna chu bulhit lou a, akitepna a break jeh a chu donkey in lesson ahil ahi ti chu. Nakitepna nageldoh talou, hello, Bilam, Lavan nahi chu. Vetang hiche song hi, ipi jeh a chulai songa kahin den o, nakitepna hon, Yaakov toh nakitepna hon song chu ahi, ti aseipeh nom ahi ti chu. Chujeh a chu songa agaden ahi ti chu, bang hilou pi chu. Midrash in ahilchetna a chu, ban le Rabbeinu Yoel toh Harashash in jong asei hon chu. Bang hilouvin, Yaakov toh Lavan ana kitepna hon song chu ahi ti chu. Chu chu kahin seina jeh chu ipi jeh ham, jole, tikhum te boundary te chu, tikhum in te ihin phah theina ding uva, tikhum in te ahung kichehna ding le, asunggil pa, aloupi dan pa hung kichehna dinga chu hiche thusim ho in sei u hintin. Chulai kah hi story jong pe intin, story ho hi seida tau hitin. Kitepna kiti chu. Mi khat toh ikitep ma hile, ikitepna ho jouse ei against a hung teitei jiu ahi ti chu. Vacha ana kitep jongle, vacha in phun ahung lah thotho ding ahi ti chu. Hiche khu vacha khu ven, ikitepna hon, eini kikah a hettohsah dingin, hiche vacha khu hihen tile, vacha chu khat ni khat tengle, ahettohsah hung pang teitei ding ahi ti chu. Example a jong, Juda mi hausa tah khat hi, pangal khat toh kilhon hon, business trip ma ache hon na ahi, pangal pa hin, Juda mi hausa pa chun sum apoh chu adeichat intin, atha ta chu. Amat intin, akan intin, thing toh ahenbeh a, tha ding agot. Tun ven, kahin tha masangin, vidui kibol inlang, nasei nom nom kisei inlang, katha ding nahitai, ati. Khatpan, ipi jeh a neitha got nom ti chu. Nasum kadei jeh a katha ding nahi ati. Ven, tunin neithat jongle chun, chunglam avetna hile, Juda pa chun chunglam aga vetna hile, vacha khat amu e ti chu. Vacha amu intin hile, Juda pan ven, chulanga chu thing chunga vacha chu ven. Hiche vacha khun nikhat le phu hung lah, kaphu hung lah ding ahi ti chu. Revenge hung lah thotho ding ahi ti chu. Pangal pan nuisan ahi chu. Hiche panga, hiche vacha pouvin revenge hung lah ding tia nuisan intin, chuche chu atha ta chu. Kum sot tah ache jou nunga hi amapa hi pangal pa hi hung hausat lo ta. Pangal pa hi hausat lo phat na, pangal gam a lengpa hin. Lengpa hin mi hausa ahi jeh a chu angailut in best friend a akisem ta chu. Pangal mi that pa chu lengpa in best friend a akisem. Ale lengpan jong best friend ihi hon jal in atia, an ne dinga invite abol ta chu. An kong thupi tah asem intin lengpan, hiche ne dinga chu invite abol. Ale hung tou ta. An an neh khom ding uva hi, bu an dom tauve ti chu. Bu an dom na a asa, apuma kihah min. Asunga chu bu jong um, orez, rice, kolte biryani ho tabanga ho. Hiche ho tabanga kihon chu hintin, hiche ho tabang chu amaho khanga dinga chu, pangal te a dinga hi an loupi tah ahi ti chu. Lengte an ana hi ahi chu. Hiche chu an dop u ta chu, an dop uva hile khat pan a cha mu phat a chu hung nui ja in ahung nui e ti chu. Nui thi kah kah jing e chu changseh a chu. Lengpan jong adat ma. Ipi jeh a na changseh a na nui a, ken ipi jeh a na nui kihe lou hila, na changseh a na nui o. Kei jong nei hop tang em, kei jong nei nuisah tang. Ipi ham sei in ati chu. Pan jong, mo ani dang lai thu khat ka geldoh a le ka nui ja ahi ati chu. Lengpan jong, nei hil ta keu nei seipeh tong o ati chu. Khatpan, ei, imacha lou pi, thupi lou pi ati chu. Lengpan sei tete phat chu khatpan jong da thei lou. Chuphat chu asei ta chu. Ven, kum hijat hijat masanga chu, Juda mi hausa khat hi asum ka deichat jeh a, asum ka deichat jeh in kana that gon. Ka tha masanga hi vidui ka bolsah in ahile aman jong adah tou in chunglam avet le vacha amun. Ven, nikhat teng le nei tha ding ahin tunia hi, nikhat teng le hiche vacha khun phu hung lah ding ahi, ati chu, ka geldoh e ati chu. Tunia acha nan dop uva ahile, vacha family, acha nan dop phat uva chu, ti chu ka geldoh a ka nuijat e ati chu. Chuphat chu lengpan, o, chuti chu nahi ham. Hausat dei jeh a, sum dei jeh a, tia chu mi na tha na, atin, lengpan apet pet in, hichepa chu akaidoh uve, ama jong akhai lih tauve ati chu. Hitobang ma a chu vele chun, kitepna kiti hi, promise kibol kiti hi, phat khat teng le i promise bol i thil chun, i ko ko, a witness ne chu, khonung teng le i phu hung lah teitei ding ahi ati chu. Hitobang ma a chu, Lavan toh Yaakov jong, song ana phu hon a ana kitem hon hintin, khonunga Bilam chu Lavan lhagao pengkon ahi tah le, na kitepna, na haimil hitam. Am Israel te kiti, Yaakov chate kiti chunga hi khut ka lhah lou ding, gal ka bolkhum lou ding, tia na kitepna chu na geldoh lou hitam tia, donkey in hiche songa chu akeng tapeh e ati chu. Ale tun bancha leu hen. Bilam in, Bilam hung lhung ta chu. Bilam chu Balak te khu hung lhung ta. Balak te kom hung lhun a hi, Bilam in Balak koma hi, altar sagi nei sempeh in ti chu. Israel chate, Yaakov chate ka gaosap theina dingin altar sagi tungdoh in ti. Altar sagi jouse a chu, altar jouse a chu kelngoi khat toh bongnou khat na tu ding, korban ni ni tin ahi chu. Altar jouse a chu. Abona chu ijat ham, 14 na. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14. Abona chu 14. Khatveina a chu altar sagi a ni ni khat. Altar sagi chunga chu altar jouse a ni ni, korban ni ni ahile 14 pha ta. 14 an tu. Hia chu ipi asei tam ti chu, Rashi in. Hinge, hiche nam mite ho lou hi avet intin, hiche nam mite ho lou hi ka gaosap ding ahi. Ka gaosap ding ahivanga aminu kahepoi ti chu. Ipi ti ka gaosap ding ham, ipi ti ka kou a, ipi ti ka gaosap ding ham ti kahepoi ti chu. Gur Aryeh kiti lekhabu a chu, Gaon mi Vilna in asei chu. Hiche Bilam in Am Israel te agaosapna ding jouse a hi min ni ajaosah soh kei je ti chu. Yaakov toh Israel min hi aphah jing kei e ti chu. Nasim nom uva ahile Bamidbar bung 23 chang 7 na a chu. Abana chang 10 na a jong. Abana chang 21 na a. Abana chang 23 na a jong chu veleu chun Yaakov toh Israel jao teitei chu verse jouse a chu Yaakov toh Israel jao soh kei. Chuti ahile Bilam in, hiche lou hi ka gaosap ding ahin, aminu kahepoi ti chu. Gaon mi Vilna in ipi ti asei em tile, כמו שהברכה צריך לדעת שני שמות. Mi phatthei iboh ding teng jongle, Gaon mi Vilna in. Mi phatthei iboh ding teng jongle, amin. Mihem min ni het ngai e ti chu, amin ni het ngai e ti chu. Khatna a, na gaosap ding pa min toh, na phatthei naboh ding pa min toh, anu min. Na het ngai e ti chu. Mi bracha napeh ding teng jongle, na phatthei boh ding pa min toh, anu min jong na het kop ngai. Chutin na seidil ngai. להבדיל בין חיים ומתים, apha toh ase lheh khen u hitin. Tun aphalou lama jong, mi na gaosap ding teng jongle, na gaosap ding pa min toh anu min na het ngai e ti chu. Na. Chuti ahile, ipi ti kou ding ham ati chu, Bilam in. Yaakov toh Israel, chijeh a chu Yaakov toh Israel ti ahi, amin vo jing jeng e ti chu. Itobang ma chu ve leu chun. Ale chuti ahile min ngai lou a, mi min nahet lou ahile, amin nahet lou ahile, iti teng le min bei a mi kisamse thei a, iti teng le min bei a mi kiphat thei, kibuh thei am? Iti teng le amin jao lou a, damlou kitaopi thei am, iti ahile, akoma i um teng le. Ko thei hiche pa hi, tia gaseina thei muna chu, amin angai poi ti chu. Hitobang ma chu ve leu chun, Amalek te ho loi jong. Amalek ten jong Israel te hi, ipi a hat u ham ti hi ahet u chu. Israel te hi ikam uva ihat u chu. Taona iha man laise uva, imelma ten eijo thei lou u. Chuchu ahet uvin Amalek te in jong. Chute ho loi hin mi asapset uva ahile, sapsetna kam anei uvin hijeh chun, veuvin. Tua isei bang uva chu, mi chu isapset ding ahile, anu toh amin, amin toh anu min het ngai e iti bang uva chu, Amalek ten ipi abol tauva. Canaan mite pao atho uvin tin, Amalek te von a kivon uva, Canaan te pao a hung pao u. Ale, hiche hi Am Israel te bui tau chu. Hiche ho loi hi sapset ding hijongle bui tau chu. Phatthei boh ding jongle bui e chu. Koi ahi nahet lou. Akivon dan u la Amalek hi. Apao tho la Canaan mi hi kit u. Canaan ben ti ding ham, Amalek ben ti ding ham, chu bui tau. Chuphat na chu ipi abol uva, Am Israel ten. Bung 21, chang 2 na chu. Naton titen et ha'am haze. Hiche, nam mite ho loi hin, keiho khut a neipe uvin lang. Beyadi, veheramti et areihem. Hiche nam mite akou uvin tin. Amalek von a kivon a, Canaan pao tho te ho loi chu Am Israel te in alona jeh het lou phat uva chu, amin tahtah u het lou phat uva chu ipi bol tauva, akou uva, hiche mite ho loi hi Pakai keiho khut a neipe doh uvin. Tin asam tauve ti chu. Chuti ahile, hichea kona jildoh thei chu, mihem chu phatthei boh ding hen lang, sapset ding hen lang, dammo taopi ding hijongle, amun a, kona thei hiche pa hi, tina thei a, aum ahile, amin angai poi, tina chu. Ale tun, tua chu, Bilam in, Israel te chu ipi ti kou ding ham het talou pi chu. Yaakov ati jongle la, Yaakov chate ho loi hi ati jongle la, tia chu korban 14 abol. Altar sagi chunga korban 14 abol a, sapset ta chu. Hiche Yaakov chate ho loi hi ati jongle, function talou. Function dihlou, kana dihlou. Chuphat na chu sagi ma athum be kit e ti chu ani vei channa dingin. Altar sagi ma athum be kit, altar sagi chunga chu korban 14 ma athum be kit. Hiche phat na chu Israel te hi, tia gaosap kit jongle, function kit lou chu. Ale, hiche phat na chu, ani vei channa jong hithei talou. Athum vei channa dinga athum kit, thum vei channa khat pan agon pe kit. Athum vei channa dinga chu ipi jeh a gon kit hitam, iti ahile, athum vei channa dinga chu Israel kati le la hithei lou, Yaakov kati le la hithei lou, ahilou jongle Pathen in, ama hi, amaho hi, ani ni a akou kop ngap hinte atia, Yaakov toh Israel kigom a sapset ding ati kit in tin, athum vei channa dinga abol ahi ti chu. Ahivanga abol vanga akana dih poi ti chu. Ale hicha chu Bilam ipi asei ta. I jildoh diu um di, um di chu ngai leu chun. Bung 23, chang 8 na a chu. Ma ekov lo kabo, el uma e'ezom lo za'am Hashem. Pathen in agaosap lou chu, ken iti kagaosap mong mong ding ham ati ta chu. Hung kiphongdoh tai ti chu. Rabbeinu Bachya hung in tin. Rabbeinu Bachya in ipi hung sei em. Amar Bilam le Balak. Nisiti beshem Yaakov lo holech. Yaakov mina kagaosap jongle chelou. Israel mina kache, kasei jongle chelou. Israel toh Yaakov min thakhat a kasei khom a jongle che deh lou. Chuti ahile ipi ham? Pathen in agaosap lou jeh ahi ti chu. Pathen in agaosap lou jeh a che lou ahi ti chu. Ipi jeh a Pathen in agaosap lou ham? Chua kona hi i topic hung lut diu ta chu. Ipi tile Am Israel te chu Pathen in agaosap lou jeh a, Pathen agaosap lou jeh ken iti kagaosap ding ham tia Bilam in asei thei ham? Ngai tavang. Bung 23, chang 9 na a kimelchih tavang. Ki merosh tzurim ereinu umigvoot asureinu hen am. Hen am. Thucheng chu ana kimelchih tavan. Hen am. HEN am. Am Israel. Hen am levadad iskon ubagoyim lo yitchasav. Aledohna, songpi chunga konin kamun, lhung chunga konin kavei. Hiche mite hi achoma uma, achoma uma ti chu, chom beh a uma. Namdangte lah a simtha lou ding mi ahi bouvui ti chu. Amaho hi namdang toh behkhom lou. Namdangte lah a beh lou, simkhom lou ding mi mong, achom beh mong mong a um ahiuve ti chu. Hen am levadad. Hiche jeh a hi kigaosap theilou ahi ti chu. Amaho hi namdang toh chohpol theilou. Kichohpol long, kichohpol lou u, chohpol thei jong hilou ahi ti chu. Hichen geiya chu Bilam in asei chu. Ale tun, hichea kona ijildoh thei u chu ipi ham? Am Israel kiti chu badad, badad chu ipi ham? Bidud, bidud chu ipi ham? Isolation. Quarantine. Achom beh a ka um. Isolation, achom beh, namdang toh kibeh lou hila um tina ahi chu. Hiche hi eiho symbol ahi chu. Am Israel te symbol chu badad. Bidud, quarantine, isolation. Namdang a kona pampet, namdang toh kisumat lou, namdang toh kimehbeh lou tina ahi chu. Hichu ve leu chun, hichea chung kiphongdoh ta chu Bilam in jong. Abul atil a pat a isei u chu Bilam chu koi against ding mong mong a hung iti uvam? Yaakov against ding mong mong a hung hi ahi chu. Yaakov hi koi hi o? Yaakov hi koi ham iti ahile, Yaakov kiti hi badad hi chu, badad chu namdang kiti mong mong la lut lou, ama changseh a kihin. Abraham in mi tamtah giur ana bol chu, namdang jouse alalut na giur, convert ana bol chu, convert ana bol, mi dang dang jong alalut, alalut, alalut. Isak jong, Isak in jong apa umchan atho a, namdang jouse midang tamtah hi alalut ahi chu, Am Israel a dinga alalut, alalut, alalut. Yaakov thipbeh a um, koima lalut lou. Giur chungchang thu a ama kisaboi lou. Aji acha kivetkol a, aji acha kikhumtup. Yaakov. Tua Bilam in jong asei ta chu. Bung 23, chang 9 na, Bamidbar. Hen am levadad. Amaho hi namdang toh mehbeh lou ahi bouve. Yaakov kiseina chet ahi chu. Hen. Hen a kona ijildoh thei u. Ipi jeh a hen ati o? Ipi jeh a hem ati lou hi o? Am Israel chu hem ti tang o. Hem, amaho khu ti tang o. Ipi jeh a hen na gaman o? Shemot Rabbah a chu, Parashat Tet Vav. Shemot bung 16, chang 7 na. Midrash, okay? In asei chu. Tuchung Parasha Bamidbar bung, Parasha masa Bamidbar bung 23, chang 9 na pa chu hilchetna pe in tin. Ipi jeh a hen ati ham, ipi jeh a hem aman lou ham, ti pa chun, hen in eihil nom u chu. Ngai tavang. Hen, Hen spelling chu Hei toh Nun hin tin, tua calculation a hung lut diu ta chu. Hei toh Nun hin tin, ale Hei toh Nun chu, tu number. Number kiti. 10. 10 lhinna dinga, 10 phahna dinga, Aleph, Bet, Gimel, Dalet, Hei, Vav, Zayin, Yud chen chu, 10 lhinna dinga chu, agop khompi thei. Aleph, Bet jousen anei soh kei. Hinla, Nun toh Hei. Nun toh Hei a dinga, Hei hi 10 kikah a um hi a, 10 kikah sunga dinga, Hei pa hin kigop khompi te, kigop khompi ding anei poi ti chu. Aleph, Bet dang jousen, Yud chen, Aleph a kona Yud chen hin, 10 lhinna dinga, number 10 lhin theina dinga, gop khompi thei, number dang anei soh kei u. Number 1 a example a, Aleph. Aleph chu number a 1 hi a. Tet number a dinga 9 hi a. Amani na gop ma hile 9 to 10, 9 to 1 na gop le 10 pot nei chu. Na. Chuti ahile Aleph toh kimix pi thei, akigop pi thei um, alphabet um tin he chu. Bana Bet. Bet chu number a 2 hi a. 2 chu 10 alhinna dinga number ijat toh gop thei am? Number 8 toh gop thei chu, number 8 chu ipi ham, Chet. Abana 3. 3 chu Gimel. Number a dinga Gimel, Gimel chu number a dinga 3 hin tin. Number 3 chu 10 ahung lhin theina dinga, 10 lhin theina dinga ipi toh na gop thei am? 7 toh gop thei kit chu. Zayin na. Abana pa ve leu chun, Gimel bana ipi um am, Dalet. Dalet chu 4 hin tin, number a dinga. 4 chu ipi toh number toh na gop khom thei am, 10 lhinna dinga. 6 toh na gop thei kit ahi chu. 6 chu Vav. Dalet toh Vav gop khom thei kit. Abana Dalet bana ipi um am, alphabet? Hei. Hei pa chung bui, Hei chu number a dinga ijat ham? 5. Hei chu number a dinga 5. 5 chu 10 ahung lhin theina dinga alphabet adang akigop khompi thei um am? Aleph a pat Yud kikah sunga alphabet ho jouse gop khom a le 10 lhung thei soh kei um in tin. Ahivanga Hei chu number dang, alphabet dang toh na gop khom thei lou pi chu. Agop khompi di um lou. Ama mama. A Hei mama ahi kit ngai chu 10 lhinna dinga. Alphabet dang hilou. Hei mama. Hei chu number a dinga 5 hi a. 5 chu 5 mama toh bou na gop ma hile 10 pot nei chu. Chuti ahile, Bilam in Am Israel te akouna, Hen. Hen Am Levadat atina. Hen spelling a dinga Hei. Hei a kona, Hei number. Aleph Bet a pat na Yud chen kikah a. Hei, kigop khompi thei alphabet dang um lou. Chuti ahile Am Israel te jong nam dang toh gop khom thei hilou. Nam dang a, nam dang te lah a cheng thei hilou. Achen jongle a color u kilang thotho ding. Nam dang te chondan a copy u jongle Pathen in nikhat tengle ahin got ding, nikhat tengle ahin puidoh thotho ding. German gam a jong ipi ti ta o, Holocaust khang lai a chu. Am Israel te hi, Israel te hi, Jews te ho loi, mi bol thei ngen nahiu chu, officer lien tah tah, mi bol thei lan lien tah tah, engineer them tah tah ngen nahiu tau chu. Mi bol thei ngen hung hi tau. A Jews hinau jong akihaimil gam tau, Sabbath jong anit talou, Sabbath jong ahet talou, a Jews hinau mansah gam tau. Midang chondan dan a chon gam tau hiche phat chu Pathen in, nangho hi namdang te lah a chopol thei nahi pouve. Nikhat nile nahung kilapdoh thotho diu ahi tia, ahin kilapdoh sa, Holocaust ahin koi ahi ti chu. Ale tun. Nun chu, Hen lah a dinga Nun jong chu. Tun 100 chungchang thu a lut kit utin. 100 lhinna dinga chu Nun jong. Yud. Yud a pat a gom kit le hen. 10 chu 100 alhinna dinga ipi number ijat toh gop thei am? 90 toh gop thei. Abana Khaf. Khaf chu 20 hintin, 20 chu 100 lhinna dinga ipi alphabet toh gop thei am, ipi number toh gop thei am iti ahile, 80 number toh gop thei hintin, 80 chu alphabet a dinga Pei hung hi kit ta chu. Bana Khaf, Lamed. Lamed chu number a dinga 30 hintin, 30 chu 100 ahung lhin theina dinga ipi number toh gop khom ngai, ipi gop khom ngai am? 70 toh gop khom ngai. 70 chu alphabet a dinga ipi ham? Ain. Ale Mem. Mem chu number a dinga ijat ham? 40. 40 chu 100 lhinna dinga number ijat toh gop thei am? 60 toh gop thei. Samech. Samech 60 toh gop thei na. Abana Nun chu. Nun hi number a dinga 50 hintin. Ale, 50 chu 100 ahung lhinna dinga number dang toh ipi gop khom thei um am? 100 sunga. 100 sung kikah number ho lah a chu, number ho lah a kona Nun chu 100 kikah ma, 100 kikah sung mama a number ho. Ipi number toh na gop khom a le 100 pot thei dem? Number dang. Ama hi 50 hi a number a Nun hi. 50 jong chu tahbeh a, 50 jong hi, 50 mama toh na gop le bou 100 potdoh thei chu. Na. Alphabet dang toh na gop lou pi chu, ama alphabet mama hi chu. Alphabet dang ho chu Aleph chu, Aleph chu Tet toh na gop thei. Yud chu number 10 chu 90 toh na gop thei, chade nam alphabet jat chom beh toh na gop le 100 pot thei chu. Ahivanga Nun chu alphabet jat chom beh na gop a, na gop pi thei ding umlou 100 alhinna dinga. Tichun ipi kou da am? Number dang toh gop khom thei lou teni, alphabet teni, i kou an koi khom a hile ipi pot nam? Hen potdoh ta chu. Hen Am Levadat Yishkon. Bamidbar bung 23 chang 9 na a Bilam in hitia chu Am Israel te asei chu. Israel te hi Hen Am Levadat ahiuve. Amaho hi namdang toh mehbeh theilou, namdang chondan copy theilou ahiuvin, namdang umchan copy theilou, namdang umchan tho theilou mi ahiuve, atina hi ahi chu. Tulai khanga ipi iti tauvo? Namdang chondan ilah u, namdang kivon dan a ikivon u, sam kitunsah loi. Korean te umchan tho loi. Ipi ipi ham chondan tho loi. Namdang te kut mang loi. Eihon kut man di dimset a inei u. Man seng lou, man jou lou. Kut dim, dim adoh a inei u chu calendar sunga, Jews calendar sunga. Aman ding dan jong jat jat um, halakha jat jat um, tamtah um. Hiche jouse chu tamtah inei u. Man seng lou, man jou lou, tamtah inei u. Ipi nahol be be a Chavang Kut hong na kaman hi o. Namdang chondan a chon theilou mite ahiuve, tia Bilam amatah in eisei u chu. Ipi jeh a eisei u hita chu, Yaakov against a hung ahi jeh a. Yaakov chu koi o, ipu pateu lah a, Abraham in mi alahlut a giur abol. Yitzchak in mi alahlut a giur abol. Yaakov in koima alahlut lou. Ama macham cham a hing, aji acha kihuitup ma, koima dang alahlut lou. Mix abol lou. Giur abol lou pi chu. Lavan insunga um sunga, kum ijat a um, kum khujat pi um a, Haran mite ho loi akou khom a hung uvo. Tun lhah shiur ga nei u hite, ati kha am Yaakov in, ati kha lou pi chu. Ipi jeh o, ama hi Hen Am Levadat, achanga hing, namdang toh chohpol phal lou, namdang toh kichohpol thei lou ahi, tina ahi chu. Tulai a ichondan ho hi, tamjo Gentile chondan iha copy tauvin tin, hiche Gentile chondan i copy ho hi pai ding, pai thei thei pai ding. Eiho Juda chondan jil ding dimset, custom jong dimset, kichen dan, kichadop dan, ipi dan, ima jouse chunga jong eiho dan um soh kei, Juda sunga dan um soh kei. Hiche Christian ho dan ho hi copy lou ding, ajeh chu amaho toh kimehbeh thei hilou piu chu. Kadalha thei poi, kakimehbeh jing jenge, hiche hi kabol lou kahi thei poi nati le, Juda nahi tahtah lou hi mei thei chu kikhol tang. Tov. Abana chu ve kit unatin, abana calculation mama themkhat lut ve kit unatin chu tin le chun. Ale tun, hiche a kona hi, ipi ham Messiah hung ding dan, in jildoh diu hintin. Messiah hung na dinga chu ipi ngai am, hen am levadat pa chu ngai e ti chu. Namdang toh kichohpol lou ding, boundary kisem ding. Sabbath ni boundary tekhumin mitzvah apoimo dan ve tavang, Aleph Bet na dinga Tav achaina. Achaina alphabet na kipana. Nun a kichai chu, tekhumin chu. Nun apoimo dan in jil diu tun lha hi. Tun, Aleph Bet na. Aleph Bet alphabet jouse a khu ending suffix um jona le. Ending vowel, ending um intin, ending alphabet um intin. Suffix um intin, ha suffix ho lah a chu, a suffix ho sese chu ipi ipi ham suffix nei chu, mem suffix anei, nun suffix anei, tzadeh in suffix anei, pei in suffix anei, chaf in suffix anei, ending anei soh kei. Ending letter anei u. Hiche ending letter ho sese chu, nan gop khom a hile, ipi a, ipi ti kikou doh am, manchapach kiti chu. Manchapach kiti intin. Ending vowel jouse chu nan gop khom le manchapach. Mem, nun, tzadeh, pei, chaf. Manchapach lah a dinga chaf achaina hung jao. Chaf bou chu chaf suffix hung kimang kit ta. Ale tun Mefarshim ho alut leu hen, Maharsha in, Masechet Sukkot a chu, ipi ti asei am. Tun, injo langa chu alphabet aneo lang ho bou hintin, ending chungchang thua ina lut lou, tun ending chungchang thua lut taute ti chu. 100 chungchang thua lut utin, 100 ngen, 100 ngen ho, 10 ho jao talou, 100 ngen a pat a kipan ho. Ve leu hen. Kuf, 100 chu kuf chu. Alphabet na kuf khu 100 hintin, kuf chu suffix lou pi chu avang chu. 100 jouse nan gop khom ding. Suffix ho toh, suffix nei ho toh, a suffix ho toh, suffix lou 100 ho. Nan gop khom kit ding tua hi. Suffix lou a kuf hi 100 hintin. Suffix lou a, suffix nei lou a resh 200 hintin. Shin 300 hintin. Na kijih doh nom leu kijih leu chun kuf 100. Resh 200. Shin 300. Tav 400. Hichen chu suffix nei lou ho 100 lah a sim ho. 100 lah a, 100 sunga um a, suffix nei lou ho. Na tuchen chu. 100, 200, 300, 400. Okay? Lai chun bracket na koi uvin lang. Tun, suffix nei ho lah a. Tzadeh, chaf suffix. Chaf suffix chu number a 500. Mem suffix 600. Nun suffix 700. Pei suffix 800. Tzadeh suffix 900. Na. Tun, number alen pen toh, aneo pen, hitia in gop diu te hai. Okay. Langa alen pen pa a toh, langa aneo pen 100 chu. Kuf chu 100 hi a. Bana 900 chu, Tzaddik Sofit chu 900 na. Alen pen toh, aneo pen in gop khom diu. Tia chu, alen toh aneo, alen toh aneo, alen toh aneo tia chu. Hung neo soh, hung neo soh, hung neo soh diu tia. Tun, 900 toh. Chuti ahile, 1000 lhinna dinga tun. 1000 lhinna dinga, 900 chu 1000 alhinna dinga, ipi alphabet toh gop thei am, ipi number toh gop thei am. Kuf toh. Tzaddik Sofit chu Kuf toh gop khom thei hi kit nei chu. Na. Kuf chu 100 hi a, Tzaddik Sofit chu 900. Chuteni na gop khom le 1000 hung pot. 1000 hung potna dinga 800 chu Pei Sofit. Pei Sofit 800 chu 1000 ahung potna dinga ipi number toh gop ngai am, number ijat toh gop thei ham. Gop thei um am. 800 chu 1000 lhinna dinga number ijat toh gop khom thei am. 200 toh. Resh toh chun. Pei Sofit toh, Sofit neilou Resh, 200 pan agop khom thei. Chuteni nan gop le 1000 lhing. Abana, Nun Sofit. Nun Sofit chu number a 700 hi a. 700 chu 1000 hung potna dinga number gop khompi thei um am. Oh, wow, wow. A um e ti chu. Na. Nun Sofit chu number a 700 hi a. 1000 lhinna dinga number akigop khompi thei um am tile 300 um e chu. Shin. Chuteni chu nan gop khom le 1000 hung pot. Abana. Achaina dinga. Mem Sofit. Mem Sofit chu 600 hintin. Hiche 600 chu 1000 potna dinga akigop khompi thei number um am. 600 chu. Um chu na, 400. Tav chu, 400 chu. Mem Sofit toh Tav. Na gop khom le 1000 pot nei chu. Mem Sofit 600 hi a. Tav chu 400 hi a. Chuteni na gop le 1000 pot nei chu. Okay. Ale tun. Injo langa isei pau chu ipi ti ta o. Hen Am Levadat iti pau chu. Hen spelling chu Hei toh Nun. Hei toh Nun chu number imacha toh gop khompi theilou hen ati ta ahile tua chu ipi iti ta o. Nun Sofit. Nun Sofit 700 chu 1000 lhinna dinga akigop khompi thei um am iti uva le um chu la Shin. 300 toh. Na le. Ajeh chu Hen chu ipi o. Hen spelling chu. Hei, Nun. Nun chu chaina um ahile Nun Sofit nei hi chu ending Nun na man ngai chu Hen. Hen spelling a chu. Chuti tah le, a hei bou bou chu gop khompi thei, ani ni hon a gop khompi thei lou hilou tin, hita chu. Na le, ngai ta din ti chu. Hen spelling chu Nun a kicha hi a, Nun Sofit man teitei ngai ta. Nun na man lou ahile bou, Nun Sofit na ga man lou le bou chun, number imacha gop khompi thei um lou thu bou hin tin. Hinla, Nun Sofit hung kiman na ahile, number gop khompi thei um e ti ta chu. Hinla tun Shir HaShirim a lut leu hen. Shir HaShirim, bung 4, chang 1na. Hinach yafa, rayati hinach yafa, ti a i sa u khu. Hinach yafa. Ipi o hinach yafa. Hinach. Hei, Nun, Chaf Sofit. Injo langa 100 chungchang thu a kasei. Ending neilou 100 ho sese toh. Ending nei, alphabet ending nei ho sese nagop khom ding iti lah uva chu, igop lou khat um e chu, nahet tauvam, nagel doh uvam? Dalet, Chaf Sofit. Chaf Sofit 400, Chaf Sofit 500 pa chu. Chaf Sofit 500 chu agop khompi thei umlou pi chu alphabet dang. Ama mama ngai chu 100, 500 chu 1000 lhinna dinga number dang agop khompi thei khatcha umlou. Ama number mama hi kit ngai. Chuti ahile Shir HaShirim a chu Pathen in Am Israel te chu nahoi tave tia phat, apachatna muna chu ipi ti thucheng, ipi thucheng aman am, Hinach Yafa ti chu. Hei, Nun, Chaf Sofit. Okay? Hei, imacha toh gop khom theilou. Nun, imacha toh gop khom theilou. Chaf Sofit, imacha toh gop khom theilou. Hicho cheng thum mangcha a chu, Am Israel chu kajinu nahoi tave tia Pathen in aseina ahi ti chu. Aseina aman chu. Hiche number thum, alphabet thum, imacha toh gop khom theilou cheng thum chu aman cha. Chulang abul lama Bilam in eiseinau Hen Am Levadat atina avang chu hile, Hen spelling a chu Nun a kichai hijeh a Nun Sofit man ding. Nun Sofit chu iman a hile number ko agop khompi thei um. Ahile tun Shir HaShirim a ilut kit uva hile, Shir HaShirim a chu Am Israel te Pathen, Am Israel te akouna chu Hinach, Hinach ti chu nangnu tia akouna Hinach pen chu ipi ti hung hita, Hei, Nun, Chaf Sofit. Nun achaina jao talou e chu tua chu. Nun alai a gajao ta. Nun alai a gajao pa chu, Nun chu number a dinga 50 hi chu. A Sofit pa hilou a, a Nun Ragil pa khu. A Nun Ragil pa hi 50 hintin, 50 chu number dang toh nagop khom theilou e chu. Ama number mama ngai e chu. Nun Sofit bou chu boi hi a. Nun Sofit bou chu hile chun 700 chu agop khompi thei um e chu. Ahile tua chu gop khompi theilou ngen hung kisuh khom ngai ta. Hei kigop khompi thei umlou. Nun kigop khompi thei. Nun Ragil pa. Nun Ragil, Nun regular pa gop khompi theilou. Chaf Sofit gop khompi theilou. 1000, Chaf Sofit chu 500 hi a, 1000 lhinna dinga agop khompi thei number dang umlou. Hicho cheng chu aman cha a Pathen in ajinu Am Israel chu itobanga nahoi am, Hinach Yafa ti chu. Hinach chun ipi asei nom na ham? Koimacha lah a na umlou a, nachangseh a nahung um a, na midang toh na umlou tengle namelhoi dan jat chu um be ti chu. Na arasi kikap thet jing e ti chu. Namdang lah a nahung um tengle vang nahoi pon, nachangseh a Hinach Yafa rai ti, Hinach Yafa, Hinach chun eikoudoh pau chu, koima toh kigom khom theilou, koima dang toh kigom khom lou hila nahung um le ati nei chu. Ahile tun. Ahile, Hinach a chu, Hinach spelling a chu, ipi ham alailung a um chu. Nun alailung a um e chu. Nun kiti hi, Nun kiti hi Netzach Israel in. Netzach Israel lekhabu in, Ot Yud Gimel na a chu, Maharal in, Maharal jih hintin, Netzach Israel. Alekhabu Netzach Israel, Maharal lekhabu Netzach Israel, bung 13na a chu ipi asei am. דעו לכם שבתוך האותיות הנך, האות היא המלכות במלכות, בדוד ובדוד זה נון. Nun hi alailung le alengpen ahi ti chu. Hinach spelling a dinga alailung chu ipi ham, Nun. Ahile Nun chu ipi, Nun apoimo dan ve kit leu hen. Imacha toh gop khom theilou Nun pa chu alailung, Nun regular pa hi ve leu hen. כי יש אותיות, Aleph, Bet, Aleph, Bet alphabet na hi ijat um am, alphabet ijat um am. Alphabet 27 um intin. Hiche alphabet 27 ho chu divide bol thei ham kituh chan a. 27 chu divide ni bol tang. Ni a divide ti thei lou pi chu. Ni a divide na bol ding ahile khat 13, 13, 13 na phahsah got ding ahi a. 11, 13, kituh chet chet a divide thei lou ahi chu. Khat 13 hi ding, khat 14 hi teitei ngai ahi chu. Keh ni na su ding ahile. Alphabet 27 chu keh ni na su ding ahile. Khat atam jo teitei ngai, khat 14, khat 13. Akituh chet na na hop khen na ding ahi pi ngai o. Khat na pam koi ngai ahi chu. Khat na pam koi na ding a ipi ngai am. Hinak a chu tun Shir HaShirim a pa. Hinak Yafa Ra'ayati ati na, Hinak spelling. Hei, Nun, Chaf, Sofit. Koi alailung a um am. Nun alailung a um ahi chu. Nun alailung a um bang a chun. Sim le chun. Aleph bet na jong. Aleph a pat na hin sim in lang hile chun. Nun chu alailung a um ding. 13 na. A 14 na a chun Nun um ding. Achaina a pat, Tav a pat hin sim jong le chun, alailung lai tah a um chu ipi ham, ipi alphabet ham, Nun ahi ti chu. Kale lang a pat na jong Nun alailung. Abul lam a pat na jong Nun alailung a um. Chuti ahile, Nun chu alailung a ahung um teng le adih thei joi tin ahi chu. Bilam in eikou nau hen ati pa chu, Nun alailung a um lou. A Sofit na ending a um. Pathen in eikou nau. Pathen in eikou nau poimo jo chu. Bilam in eikou nau sanga. Pathen in eikou nau Shir HaShirim bung 4 chang 1 na a. Hinak Yafa Ra'ayati, alphabet 27 alphabet inei ho lah a, Nun alailung a um bang a, Pathen in eikou nau a jong, Nun alailung a hung um pa dungjui chun calculate bol leu chun, Hei, Nun, Chaf, Sofit ho jouse hi number dang toh gop khom thei lou ngen hung hi tauve ti chu. Hitobang ma a chu. Aramaic pao a nga khu ipi ti kikou am. Leiset chunga protection nei, ain hara lut thei lou. Nga te ho loi hi tabang samsi gu jong le chun na sapset thei lou ding ahi chu. Yaakov in ipi ati le Yosef HaTzadik chu. Ipi jeh a nga toh, nga chungchang thu a phatthei boh a. Hamalach Hagoel, Oti Mikol Ra. Keima eina veng jing vantil chun phatthei na boh hen lang nga te bangin pung uvin lang tia phatthei boh e chu Yaakov in Yosef chu. Ephraim toh Manasseh puma. Ipi jeh ham nga hin protection anei a, ain hara lut lou. Hitobang ma chu Yosef jong a insung mite jouse, Egypt gam a khu banga ling le khao lah a um uva amaho effect lou ahi chu. Ale, chutia effect lou. Midang in ain hara ka lut thei lou, lo soletet, lut thei louna mun, lut thei louna chu, koi ham, koi chung ham, nga. Nga chu Aramaic pao a ipi ti kikou am tile, Nun kiti kit ahi chu. Aramaic pao a nga chu Nun hi ahi chu. Aleph bet a dinga, alailung pen Nun. Pathen in eikou nauva Nun jong alailung a um kit. Chuti jeh a chu Nun. Tov. Slicha. Nun. Nun hina alailunga, Nun chu lailunga ahung um teng le ama hina chu imacha toh gop thei lou ahi banga chu. Am Israel te jong namdang toh mehbeh lou a, namdang chondan a ihung chon lou uva, namdang te chondan jouse, i copy jouse, in le lha uva, in le lha thing suh kei teng ule, koi ham ihung huhdoh ding pau chu. Tikhum i kikaikhum uva, tikhum in boundary kikaikhum sung uva, koimacha lut thei lou, hong i ga pot thei lou u. Chuteng le chun ipi iti diu ham. Goshen gam a jong, Egypt gam a jong, Am Israel te chu Goshen gam a um lai sung sese uva chu potdoh lou, Egypt a ka potdoh lou u, Egypt mite jong ga lut lou. Hiche lai a um sung sese uva chu Egypt mite in amaho chunga thangthipna anei lou u chu. Hitobang ma chu eiho jong ihinau, ikikantup uva, boundary ikisem uva, hoitah a namdang chondan copy lou hila, eiho Juda chondan ngen a bou ihung chon uva, athengsel ihung hina ding uva chu ipi ngai ham, Eruv, Eruv ngai intin, Tichum ngai intin, Tichum Sabbath boundary pa chu ngai intin, boundary pa chu hoitah in get teng uleh, ihung huhdoh diu pa min chu Mashiach, Mashiach min chu ipi hiding ham? Yinon hiding ahi ti chu. Nun ni jen jen jaona. Nale, Yinon. Nun a lailung jao khat anei chu. Pathen in Hinak eiti nauva chu nun a lailung a khat jao a. Bilam in eikou nauva chu nun sofit na gajao ahi chu. Nun sofit um ahi chu. Hitobang ma a chu Mashiach ding jong chu Yinon hung hi ding. Nun a lailung a um pa jong um. Achaina um pa jong um. Ti chu, iti teng le hung ding ham. Boundary ikisem tup uva, ihina pau, hoitah a ikiven tup teng uleh, hiche, Yinon iti pau. Mashiach chu hung ding tai ti chu. Hitobang ma chu ve leu chun. Ipate Abraham ho jong. Bilam chu Yaakov against a hung ahi dan dan chu. Yaakov Avinu hin, namdang kiti mong mong alah lut kha lou. Ipi ti kim hoiya kimu am. Yaakov a kona Tichum in Sabbath boundary pa jildoh ahina chu. Aban le Abraham Avinu a kona Eruv Tavshilin, Eruv chungchang thu ho ngen hi kit uve chu. Eruv Tavshilin, Tavshilin chungchang thu. Abraham chun Eruv Tavshilin hi ipi jeh a kibol ham. Friday ni a kut chu Friday, kut toh Sabbath kijom pai pai ho. Hung hi teng le ipi bol ngai am. Friday ni a chu, Friday ni kut Yom Tov nikho ho ahi, Sabbath toh akilona chu ipi ham. Sabbath toh akikhetna chu, apet pet na neh ding an kihon thei. Hiche bou chu kikhetna hi a, Yom Tov a. Ale, apet pet hilou, ajing athai a dinga neh ding ho, hon phal kit lou hi chu Yom Tov ni a chu na. Chuti ahile, Sabbath ni, Friday ni chu Yom Tov hita. Ale, Sabbath a an neh ding iti nahon ding ta. Yom Tov ni a, ajing a ding an hon phal lou iti uva ahile. Ipi ti hon phal ding ham. Ipi in eihin phatsah peh uvam. Eruv Tavshilin nan bol ahile. Ajing a ding nakihon thei e ti chu. Tobang ma chu Abraham in jong, Abraham hi maljin dot hi a, ama hin hotel nabol hin tin, free a an hop ji hi a. Maljin mi ijat hung jongle an kivat lou dinga, ahopna thei dinga ipi abol ngai am. Koima chan sot tah tah anga louna ipi abol ngai am. Guntup sa um ding, huntup sa, akihun jing ding sa, amin jing ding sa a, kiguntup masat ngai. Chupa chun Eruv Tavshilin eihil u hin tin. Hitia chu sei chu, Meshech Chokhmah in. Gemara Masechet Yoma, Chaf Chet Amud Bet na a chu. Kisei chu, Meshech Chokhmah in hilchetna eipeh uvin tin. Ban kit le, Meshech Chokhmah kiti mama in le, lekhabu in. Bereshit bung 33, chang 18 na chu, Vayavo Yaakov Shalem. Yaakov Shalem ati pau. Yaakov mi chamkim sa, Yaakov Shalem chu, Yaakov chu ahung in, Be'er Shechem, Shechem khopi a ahung e, ti chu. Asher ba'aretz Canaan bevo'o mipadan Aram, vayichan al penei ha'ir. Hiche ni chun ahung in, hiche Shechem a chun ponbuh ahung kisah tai, ti chu. Yaakov Avinu chu, Meshech Chokhmah lekhabu in, Yaakov Avinu chu magi'a leShechem be'erev Shabbat, acharei tzohorayim. Shabbat ni Erev Shabbat a hung lhung ahi, Friday ni a hung lhung ahi, ti chu Shechem chu. Acharei tzohorayim, nilhah langa hung lhung ahi tah jeh a chu. Aban ache be ahile Shabbat lut pai ding, Shabbat ahung man ding ahi tah jeh a chu, Shechem a chu kicholdo a, Shechem a chu ponbuh asah ahi tai ti chu. Ponbuh asah a hiche lai mun a chu, Shabbat aman a, chulai mun a chu ama in, Tichum akibol a, boundary akisem a, ponbuh hoitah a kiget ahitai ti chu. Hiche a boundary a pat a, boundary a pat a ihung pot teng uleh, i Jews hinau boundary a pat ipot teng leh ipi ti jeh ham, thilpha pot ngailou, thilse ngen ngen in eijui jiu. Hitobang ma chu a boundary Yaakov in Tichum akikai a, achen ahile, Dinah agapotdoh ahile, ipi pot, ipi soh o, ihetsa soh kei u na, Dinah story chu. Hitobang ma chu eihon jong, i Juda hinau ilelhah uva, namdang chondan a igachon ngeingei teng ule, Dinah hina, Dinah chunga thilse soh. Hiche chet chu soh inte tin hidih lou jongle, thilse asoh ding dan pa chu. Hichea kona chu veleu chun, Yaakov Avinu in, Bilam in eisapset got u chu. Bilam in Am Israel te asapset, eisapset got uva ahile, eisapset theilou, ipi jeh ham? Boundary aum jeh, Hinam le Vadat ahi jeh, achangseh uva, kul kigenkhum uva, achen jeh u, achangseh uva hitia hi boundary kisemkhum u, midang alahlut lou u, amaho jong pot lou, tin ahi chu boundary kiti chu. Hinam le Vadat, hei toh nun, imacha toh gopkhom theilou ahi banga, Am Israel te jong midang toh mongmong kigom lou, midang toh mongmong kilengto lou a tia boundary kigoikhum pau chu. Hichen geiya chu, hiche boundary chu ahi, chuti ahile, boundary chu kon eihil u ham, Yaakov Avinu a kona ijil doh u. Chuti ahile boundary in sim uva, boundary in jil uva ahile, boundary min jong chu Tichum. Tichumin kitin tin, Tichumin chu ipi ham, Tav apat ahin sim le, Nun a hung kichai chu. Kale lang apat ahin sim jongle, Nun chu a middle a um thotho. Abul apat ahin sim jongle, Nun chu a middle a um thotho. Chua chu spelling, a spelling jinga jong chu, a spelling jinga kona jong kijil doh hintin. Aban kit jongle, Yitzchak in Yaakov phattheibohna a chu, phattheiboh dinga chu, Akol kol Yaakov, Yadav Esav ti chu. Nakhut chu la Esav khut ahin, na-o chu la Yaakov o ahi kit in ti chu. Kol ti chu. Bechol mikol kol. Kol chu Chaf Lamed hintin. Chaf Lamed chu Gematria na khut le Chaf chu 20 hi a, Lamed chu 30 hintin. Gematria na khut, number na khut le 50 mama potdoh. 50 chu koi original a koi Gematria ham? Nun Gematria hi kit ahi chu. Chea chu Yaakov in eihil nom u chu boundary kisem uvin, sopite ho, chate ho. Chukit jongle, achaina mong mong dingin, Arizal in, Ari HaKadosh in asei chu. Besha she'omer vehi she'amda, Pesach laiya jong chu. Ipi ibol uva, Pesach laiya chu. Vehi she'amda, isah pet uva chu, khon idop u chu nale. Khon idop uva, theitui khon idop uva, matzah ikhu. Vehi she'amda la'avotenu. Vehi. Hiche hin eidinsah uve tina ahi chu. Vehi she'amda la'avotenu ve'lanu, ipu ipa teu khang khang jouse a kon chun. Koima jouse, koima cha eiho masanga ana ding jou pouve ti chu. Hiche hin, ati chu. Ipi ham hiche chu? Ipi jeh a ei attack jouse a kona ikiven doh thei uva, i effect lou u ham? Vehi she'amda. Hiche hin eidinsah u ahi. Ipi o eidinsah u chu? Isah pet uva ithil dop u theitui khon. Theitui idop pau chun eidinsah u ahi ti chu. Ipi o theitui? Ngai tavang. Rabbanim hon, Rabbi te hon, Arizal in asei chu. An nil tau chu. Slicha kevod harav. Ipi ati ahile, vehi she'amda sah pet a chu, theitui khon dop ding ati o, theitui khon kidus a, theitui khon kidom khu, Rabbanim te a kon hi a. Matzah, lechem chu, lechem kiti, matzah kiti chu, deoraita a kon hi chu la. Pesach ni a khon li idon pau jong, derabanan hi a. Ale, matzah neh ding pa vang chu deoraita hin. Deoraita pa nakhu a, Rabbi te a pa jong nadop. Bizayon hilou. Pathen a pa joh chu dom in lang, Rabbi te a pa joh chu khu tong. Ati uvin tin anel u. Ipi jeh a tia chu kibol lou ham ti uvin tin. Hicha chu Rabbi Aharon Wolkin kiti pa hung in tin. יושבים בליל הסדר כל משפחה, hiche jan a hi ateh akhang, chapang khangdong, nu le nao, ima jouse ibon a idin soh kei chu ipi jeh a hiche nilhah a hi kipah tah uva hi Seuda isah thei u ham, nahet uvam? Tuni geiya chulai eihon jong shiur ipi jeh a inei thei u ham? Ipi jeh a inei lou u ham hiche lai shiur? Ipi jeh a Pesach tulai khang a hi kipah tah a iman lou u ham? Teh khang, ateh pen, achapang pen iman u ham kipah tah a? Nahet u ipi jeh ham ti chu, Rav Aharon Wolkin in. אתה רוצה לדעת איך ניצלנו, איך אנחנו כאן אחרי 2000 שנה? Kum hijat jou nunga ipi iti le, chulai mun a nomtah a ihung thei u. Masechet, Gemara Masechet Shabbat, Daf Yud Zayin Amud Bet na a chu, גזרו על פתן משום יינות ועל יינן משום בנותיהם. Masechet Shabbat a chu, פת עכו"ם ati chu. פת עכו"ם אסורה. Gentile te פת, Gentile te lechem neh ding asur. Gentile te lechem neh ding asur. Gentile te yain don ding jong asur. Ajeh chu Gentile te yain nakadon ahile achanu teu toh nahung kingailut ding, achanu teu nan deichat thei ding ahi ti chu. Hiche ding deilou jeh a chu Masechet Shabbat Yud Zayin Amud Bet na a chun, alechem u neh phal lou, ayain u don phal lou, ati ta chu. Ipi ti tam? Egypt gam a iga kum soh uva chu, והיא שעמדה ti chu. והיא שעמדה, hiche hin eidinsah u ahi, iti nalou pau chu ipi ham? Ipi ham ikhu chu, lechem ikhu chu? Hichun ipi asei nom na ham tile, yain chu idom touvin, ihinau, yain chu idom touvin, yain chu ipi ham, Merkava hithei lou, hybrid hithei lou, grafting bol jong le hithei lou, theidang toh tukhom jong le chun, grape mama pot thotho. Theidang ho khu, tomato ho khu, thil dang dang toh natukhom le, thei jat chom beh hung pot thei. Grape vang chu hithei lou. Hiche chu eiho jong, imacha toh de beh thei lou ihiuve tina pa chu idom uva. פת עכו"ם, Gentile te, Egypt te פת chu ikhu u ahi ti chu. Hiche jal a chu ihung dindoh jeh uva, והיא שעמדה sah pet na chu, khonpa idom uva, פת pa ikhu u ahi ti chu. Egypt te chondan a ichon lou u, Egypt te kivon dan a ina kivon lou jeh u. Nale. Vayikra langa chu, Vayikra langa chu nasim leu chun, לא שינו, ipi jeh a Egypt a pat ahung potdoh thei lou ham? לא שינו את שמם, amin u khel lou jeh u, לשונם, akam u khel lou jeh u, apao khel lou jeh u, לשון הרע sei lou jeh u, akivon dan u khel lou jeh u. Chuti ahile, Egypt te chondan a chon lou, Egypt te lechem iga neh lou, Egypt te lechem ne lou a, ihina pau ikituhchah u. Namdang toh meh beh thei lou, ihina pau iga kituhchah pau chu yain chu navetsah chu. Chujeh a chu yain idom u ahi ti chu. Hiche hin eidinsah u ahi ti chu. Ipi ham hiche chu? Ihina pau ikituhchah jeh u. Akivon dan u icopy lou u. Apao u icopy lou u. לשון הרע isei lou u. Imin u ikhel lou u. Hiche jeh a chu huhdohna ichan thei u ahi ti chu. Ichan chan nga phot u hitin, chuchu hintin. Chujeh a chu namdang chondan icopy ho jouseu hi ilelhah u ngai intin, chujeh a chu Masechet Eruvin hi Chafetz Chaim toh Maharsha in asei banga chu, koitabang Eruvin jil a chu Siman Bracha, Siman Mashiach ahi ti chu, Mashiach hungna dinga a password ahi ti chu, Masechet Eruvin ijil uva, tikhum Shabbat, boundary Shabbat ho hi, Mashiach hungna ding ngen chang ahi ti chu. Ajeh chu ipi ham tile, eithejal toh, namdang hina a kona boundary eisem u, ikikhum tup sel teng le chun Mashiach hung thei ding ti ahi chu. Ikikhum tup louva namdang chondan ichon uva ahile Mashiach hung tale ipi ti diu? Bol uvo tile, kei hithei poi, kadalha thei poi, chu kathei poi, an iti nalai diu ahi chu. Chuchu ahithei louna ding, ahithei lou ding jeh a hung thei lou hintin. Ipi ipi le boundary kisem phot diu, namdang chondan pa icopy lou diu, ilelhah phot diu ahi ti chu. Aban le Ovadia themgao a jong, themgao Ovadia bung 1 chang 18 na jong, והיה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה, Uben Eshav lekash. Yaakov insung chu mei toh tekah ahin, Yosef insung chu a flame toh tekah ahin, Esav insung chu changpol toh bou tekah ahi ti chu. Hijeh chun Am Israel te kiti hi mei toh tekah ahin tin. Ban le Isaiahu a jong asei in tin. Isaiahu in, Isaiahu bung 17, chang 12 na a jong. Hoi hamon amim rabim, ki hamon yamim yehemayun. Hichun ipi aseina ham, Harit Bas in aledohna a chu, Isaiahu in aseina chu. Namdang te ho hi tui toh tekah ahiuve, ti chu, Isaiahu dungjuia chu. Ovadia dungjuia chu, Am Israel te hi mei toh tekah a, Isaiahu dungjuia chu, namdang te hi tui toh tekah. Tui toh mei chu ahung umkhom teng le koi hat jo am. Tui hat jo chu. Namdang te hat jo chu. Hijeh chun namdang te chondan i copy uva ahile, ahinauvin ei influence diu, ahinauvin ei tha diu ahi ti chu. Mei chu tui toh umkhom le, tui in mei achap mit ma e chu. Israel chu i Ovadia Hanavi, Thimgao Hanavi, Ovadia, bung 1 chang 18 na chu sim leu chun, Israel chu mei toh tekah e chu. Namdang te chu, Isaiahu dungjuia namdang te chu, tui toh tekah. Tui toh mei umkhom le, tui in mei achap mit. Hijeh chun boundary kisem diu. Boundary nasem tokah uva, nalelhah tokah uva, atui uvin nachap mit mit jing diu ahi tin ahi chu. Hijeh chun boundary isem diu, tikhumin halakha pa jong hi gelkhoh uvin ti chu. Hijeh chun Chafetz Chaim, tikhumin halakha ho, Eruv halakha ho hi ijil, iha jil laiseuva, iha boldoh laiseuva, Mashiach hung vah ding ahi ti chu. Ti chu hin tin, ban le tui chu iti teng le hat mo ji am. Tui toh mei hi aumkhom ahile, tui hat hin tin. Aumkhom lou ahile, mei hat jo e chu. Tui chu bel a isun a, anoiya mei iti ahile, mei in tui chu asokang thei. Hijeh chun, namdang te toh ikichopol louva, achondan ho icopy louva ahile, itaonau hat in tin, isokang diu ahi chu. Amo sese. Israel gam a jong government pha hen lang, government se hen lang, se lou hen lang, ipi jongle, hiche jouse eiho namdang chon a ichon lou pouva ahile, hiche jouse hi akah vam ding, akah jun ding ahi ti chu. Hichen chun chai pha, iseidoh ho jouse Pathen in phattheiboh piu hen lang, Mashiach hung vahna dingin Pathen in lampi eigon piu hen lang, Eruvin ho jong hoitah a ijildoh theina ding Pathen in chihna le themna lungkot eihonpeh tahen. Baruch Adonai le'olam, amen ve amen. Toda raba ve laila tov lekulam.